Mchabani, Yubras, who adu, Demon clan de Gilobani, Hek Kangbaga, Kanano Haina Tigat Pada, Irai Laina Kankrabani, Johangi Mamanaba, Kailas na Simbani Haiba, Hek Kangbaga, Akiba Laita, Yubras, Kailas Putiduna, Hanjin Warak Lami, Yubras ki Maya Tauraba, Tangsangi Mami Kaya Tare, Kailas ki Nanganda, China Panglaba Kailas, Upul Marakta Ona Toina Kamle, Ina Supungang Ngangle, Thang Machin Atumbadugi, Madonduna, Amuksu Matabak Tilaga, Maya Karakarak Chiktuna Hairi Naril Lady, Yubras the Landarabam, Nupi Machamada, Nakoyi Huose, Kapsilaga, Karikanavano, Kailas, Yangwana Hairi, Asigum Malita Gani Haiba, Kandavani Haidi. Kanana Karikidama, who was a low one Haibda, saying Nayo, Nakoiki Levak na Palm Livasakaino. Who do they? Luching Lam Kungi, Ningto, Poiringan Bagi Mamo, yes, Nana Lokibane. Aidi, Joanna Pio Haibagi, big Kubani Obras. Yes, Nana Logani Haivaso, I come there, Gona Kambane. Yubras, Maya Chiklaga. Yes na. Sort achawa maholi, Yubras. Kailas ki wadu taraga, Mahensanasu, Mayhore. Mayam bungum, Machin patabani, Mahensanasu. Kudak tuda, yes na bulorunaba, Mama sayaw na chatkre. Mapam adu tadok laga, Yubras tilayhori, Kailas kaloy na. Kailas, sorsang na sang na holi. Yam wana hairi, Amuksu, Yubras. Ay lalay, matam kaya dagidi, ningjadun lakpa, ay giapamadi, ngasidungle, karigumbulahan Athoklavadi, Yubras ke kota, ay siyang haina, nung tiki ni Shabane, ngasidi famle, ay hinglaroy ay fusukamle, adu Yubras, ay wutadok pira, ay mafam asida, bataza horage. Egi iralse, Nakpiro. Yubras, mamit na yeng batamak yengi, wangangde. Kailasti, mamit chu, tap na usilaklay. Asaw baduna, minung si makraba, Yubras. Mapam duda, kailas po hundok lamlaga, mangkray. Yubras at kibaga, sorhon balib kadawraba matam duda. Juhan, musuk mo ba manil oy na payag tuna, kailas ki mang dalib lari. Juhan, nok minok mikawrai. Kailas, Patraba Juhan ubada, matam loy gadorba Kailas tu, mamit imong ang silai. Juhan, nang haywabang wasibane, Fatawan nang di, may tido na dalay waryo. Nang nahiwaras may tibag piga ni Haina, lahiri ba to? Ngam da waryo, marugkit hazawaso, nang namahan mane. Ay nagwanat huway mangbugong. Nangsu, mong boyo ko. Kailaski, adukan bawahay duda, saw duna. Juhan, kanalaw duna. Magithang du sa turag duna. Kailaski mangagsamda, kudak tuda chingkre. Mikup tuda faw, kailasti, mumulnog lami. Juhan, masatagdag nik duna hayri. Juhan na may chiga dawa nate. Yubras may chiwag pigani. Nang pokulen, ay yoy gani. Laigi sagay da po piningol, lay chiklenchu, ay na mundo na lawani. Mikiti Kailas, nang gumbajuhan na te. Ay bu tado, ay bu para si kay gino, tado. Mahin sa nana, Chintivi, afawawahi amana, realm asigin min chaktiyan na ba, nang natawin pa mayama siya. Ning tawkol da po pa, macha iko'y nakangamloy kanbra. Lanagarda, nang bupudo na siya hagpigani. Chalo, mang thao, nang gilay bakse, tum na manging drabadi, ay na haihidayaw, nang naman fata fatawraga, nang pokulenda, akibalahin mayaro. Laybak ang magining thaw machani, pado na pugi hayri bado, madu hekta makyaba nati, aduga amarom dana, laybak anidudi, amatagum na lay minaragpani, nung sisana na, ning thaw anisu, achan mamarupoy duna, chahi kaya lay ragpani, yari mamakay, tapta na buhot na Pwede ngan ba na
Mahensana napabunga wari tauge aigi icha nupina lalamlasu mapa aigi mayengla mapa oiriba ina waraklake Mahensana na Kailas na bumna magtakamlabani chen bayaro Yuvraj na asiguma phattaba thabak ama tawraga tuminna leigani haibadi khalano Yuvraj saraklabadi leibak phawba tumgani nakoina aikhoigi leibakta nungsiba sasinaduna laklibadu asiguma thabak se tawnabra saure mai hona saure Mahensana su themba yaba themlaga yasna budi puhan khide loya lakpaga wari sanage haina ingna tapna haireklabada Mahensana su tapthaduna lam adudagi halakhibani Yuvraj ki matik maguldi khangbana kinabani Yuvraj leibagisu wa chauna nganglibani Mahensana su machana aranba amadi tawre hairabanina poireisu wa ngangba ngamdre mamaisu thirabani ikaiba nanglabani pau asi leibak sinthunglabadi ningthaugi mingchati loina manggadawri wa launa dringai loya lakpa hiainu ani yauna punna tanaraga makoi khaktamak manungda loisinasi haiba wasi poireina kanna hairi loya lakpasu magi arunba wa khara poirei nganbana khangba maramna wafamduda yarami adubu Yuvraj nadi wafam adu yagadra haibasini luribasi Yuvraj ni aduga amuksu amaromdana Yuvraj amadi lesiklengi mari asi khanglaklabadi Yuvraj kisu asoiba amadi oiri pumnamak asigi khalaga Mahensana na mayamumda haijarai Yuvraj wafam asi tumina leisilasi yasna na sinba thoksin oirabasu Kailas ta taisin khrasi natrabadi Yuvraj amadi lechiklenda khudong thiba thorakpasu ya Yuvraj tu wakhal khalai ma lechiklengi khalaga asawbadu khara makhaidi taptharabani chummi Mahensana na hairibadu yasna gi wafamsi arubani mana asiguma thabak asi taroklibasi lechiklenga Yuvraj ka nungsinai khangbadagini haibasi Yuvraj na mayek sengna khanglai karigumba yasna da kahenba thabak tawrabadi wafam asi loya lakpa amadi hiainu gina kongyaukrani khangladuna tapthare Mairik macha hauringai matam asida pau asi he khangbada maijaubi ongani haibasu Yuvraj na khangi Yuvraj wangangde tumina lei Mahensana na makha tarai leichiklengi haksangna phatanungda thoklabadi wadu loiba nangde Yuvraj khanglau laurai Mahen madu hoiba yaroi Yuvraj mapangal loina mangkhrabagum tawrakle thamoi kankraba misakne ngasi fauba mamittagi pi marik amata tadribani adubu leichiklengi nungsibaduna ka henkibanara mapi sintharakle milu anidagi aduga tapna hairai phattaba pumnamaksu aigi saruk oirage awaba chainasu aina famlage leichiklendi aigi oikre nungsibagi maridi hena dum chasinkre nayamba aise chairak fanglagadaw misakni Mahen adubu mabu nungsidabadi ay ngamloy mapok tasu ngamloy Mahensana kumpham khangdre mayam bungbuyam nungsijaba manawni nungaiba nate thogliba amadi thoglakadawriba mayamsi khalubada awa nungai wari pumba manawda adumak tamduna yamna nungsinana leirakpa machin manawni salanda mang thaduna chungthokani Mahensana su mayambungidama sibakidabani haujiksu mayambungidama akiba leita lebli tanja aduda badra machin manaw anigi manakta changlaktuna isu thoibani kari tawre Yuvraj mapidu taithoklaga ipo nasu wakal thoktre badrana angam athau kaya asina khanglakpa mikapta kari oigani haiba wakaldo hana khalaga thabak tawgadabane isu thoiba pangalna thaunana saktina maithiba piba ngamdaba matang haibado oirabane Mahensana su ipo badrana yade phatte haiba kaya ase nam haduna tawrakpadagini ahongbada mangjaba kaya ama ngasigi taibang sida lakliba
ipa ipusingna tauheide hairamlibase maram chawna leibani tauheide haiba thabakto taurubadasu fattaba fol fangbani Yuvraj wa ngangde mamai lukthaduna sintharakliba pirangdu losinaba hotnajai yaroi haiba khanglabasu khankiba wakaldudi ahongba haibadudi leiraroi Yuvraj ki mafamda naggi aigi punsi lambe punsi khongchat manade asigumna panthung sumanade nungaiba khongchatni kaya amana aduga awabani kaya amana panthung phamamadi leramgani haibagi acheppa thajawa amana chatli ai lepa leita thiri kadaidano panthung pham Suti phanglabasu mapagi manakta toina chatpa ngamde laina chatpadi yamna chatningbani adubu pharak hekta tasilai mapadu chak ising matam chana pijadabaga amadi sebani thina tawbidabana masadu sonjinbasu helabani ayuk anganbaduda sanajawba machanupida phone taw haigi haina Jessica bu kawrai Jessica mama tabro noibo Bilasini na ho karino no ngan badangai kari pakona musigi haibano pele dako mit udab migalai mina base nong ta isau langdana legi haibase hek phangde sanajaw bana Bilasini nangi kondu kanwandra ai bunoida kaya muk yamna pakon sirabage mit udabasibu nungairam gani khanbrane ubang hambana koidi na pangal kanbarina ngangning bata ngangbada akiba leitre aina tawribase nangna tawbo oiramlabadi nang ngangliba mayamdo nganglam loine nang o asing bahairakladine sawinglamlani karino haidawda hairo isau langbagi matam lesedre nacha nupi no nganbadagi make sembidu kadaida leigre is lesabini kaino kesasanu kedadi moibu kaidawraga leidorike hai Nasado lesabi farak labanine masagi oiba karino senthok lambi ama tawnana bo hotna bo yarena keraga sum leibanadi pok thala oi ke na bo mapot masaisu loirakani ko nupi na bo kai dawjaruni haike nupa phaba mathini isagi dama aduga nungai na leithoksani aphaba sen paiba nupa da phangna bane mama aina ne icha se ke dana lehelise mama na sayam na nigano Nupi madi thabak tawraga masa marai na hingjanaba ngamnaba hotnabadi kai ke nasa di matik chaba nupaso pamlibani ne noi na pa da fangani nacha nupi gumba nupa malakani jut chaba mathong sabadi thengaroi ne manaba thengnaba taba afabagi na afaba suningdabagi na suningdabi nupa su pangdabani ne nasakti phajaba Maku khoktoklagadi tin chaba haidau chadau saru mapanda khara thirasu maku khoklaga sitna lamba phajaba hainaudo mahau leina sabana phai haibase nupa loina makna khangbani haujikti saukhatlabani na mapan thongi athibadi phajahan bayaye manungda tin changbina sase mapan thongda phajarasu sanaroi aduna moi baba ko manupagi wakhalidana haujikandi sakna sare Ket lawe leheni chadi kaisu khangdabi nangi nasa masak phajabise lawbo nupado yengning khreda yengning asu uraroye yare mama nang gyan tabi mama di malaga ahenwa yamna pame selda nasa gi punsi lebikini chekshelo wa makha tarakano icha lainada call taw ai icha ga wari sage oh adugira Nachaga wari sananing begini ne icha nu bisi kauraga icha sibuna miyoiba magi wangang bidabani ne nang mama nangi naza aigi isa khaidi base karino ibani puna icha singsi mi oina na basemsi haiduna nang ai leminara ko natrane khena mami yemi gilakpagi matungina aisu icha misa haina tongan yeglaliba moi babungnadi aigi isa sida nongmata minungsi leiba wahai haibikrabo Yare mama aina loina lahalani yare makha taragumse kadaino phone do piro ai
ichaga wari sage. Jessica du pra mapagi manakta changlak phone du langsilai. Se tawro namo phone du da nasanu pigi number ga do thiraga tawro saro wari do. Ngasai de kitagi na tabani babagi wata sidine ai su yaningde. Bilasini na ibema mitang basiga mana bahongna de tawbiramo sanazani wari do. Jessica mapada sauna yengi amuk changsilaktuna machegi number du da call tawraga pirai. Tawrabani se tamo paugado nasanu pithabak tawbidu da. Mama masadu adu hairamlaga phet haidoktuna thokre. Kadudagi tholakpagi wani mabuk phattabanina thongsinda lumduna sanariba waridu tadoigi mama masadu leiri. Sanajawba tabada warabasu khangjinduna wa ngangdrabani. Phondu manakongda thamlaga lainana call paikhalakpa ngaiduna leirami. Hello Jessie. Icha thoibe laina mapa oirambaduda harauna. Baba haune kidawrage isa ngamdabro. Ngamida icha ga wari sananingduna nanaw nupida phone se tawhlakpani. Nangbu thabak chatro. Ngasidi opne baba igi aido lakningbane mathangi off to oina laklage ngasidi pharak tarani. Hoida nathau phajana tawko nagani. Chabu thakku matam nayo section na layo ko ibema. Hoy baba saksu matam chana chawko chaning dena tawbuda tawgono ada ayuki cha thaklabo. Sana jawba machada oidaba haijilai. Thakle nanaw nupi na pithakle. Laina momo nokjai imadi chak thonglamgani pahelo ro. Yare kona sarage ichagi khonjal taningbagi tarokli banine. Ichahana ngangba taraga babade pangal se he kankhale toina call tawra une. Laina noglaga baba sidi tawrake ada baba kai haininge. Sana jawbo sunokjai kaisu hainingde da chumna tawrakpani. Phare mathangdi ipagi nakta lao ko. Hoy laktoine ada baba gi kai leirauge. Ichahana pijabado ipadi loina hawi. Ichana porakpado iyada yai. Laina noglai hadudi aina pijaning pagai loina leirage. Hoise thamjaro baba su thamlage chak isinga thonglaga chanaba tawro. Adudi thamagi ko baba. Hoy call hek thamkibaga somda lungduna tariba mama machadu machin paine. Jessica kaduda amuk changlai. Loirba sana jawba phone du pirai wadi nganglakte. Tap mulaga Jessica thokre kadudagi hek pokliba machanu piduna tawriba mawong matawduda mabukning nungsirakduna sana jawba ubasu ngamdraba mamit anidagi mapi sinthaduna kaplaklay pendabaduna henmanbagi. Somdana mapana haraw call taroklambaduda lainadi momo nokna call du kaklaga mamai leithoraktuna room da changke tawbaga magi manakta leiramliba misaktu ubada khangprek khangi laurai kana nang khanghaude laina ki machin du mention krai nupaduna mapa ga harauna wari sana balcony leiba adomda laina chumding tholakpani. Room da kana changlai kana laki haiba khanghaudre. Wari du loiraga call kaklaga mamai lesilakpada risi leplaga leirambani. Mi ama ichaw na leplambaduda laina khangbani. Risi oibagi khanglubasu nate. Adu kana laurakpadudadi risi du mi takrani khana praprap chensilaga main kre machindu. Aduga makhada ani mafamthai. Risi makut na maduna machin balda thamlaga tapna haidai. Aini angawi kana law billion lakh malani hero lakh mina fataba taw maloidro. Laina risi oirambaduda hena dum isaw tawninglai makuttu phatkan thalaga haidai. Huranba nantai se kaino ha room sine pigine adusu ai thanta laiba tangi se ina kem taw ngamaroina khalira. Nawoda kem taw yo haidi ai nangna thalai khangbaine ai laise namana beni do lairaga bo ai sumai changa kodo. Laina phuk hawat kre aduga room da sangkre prok su chai risina tawthorak pathabaksi sofa duda git famtharaga
sauri hairi. Kaiduguna nang nasida laise. Lambi lamchawdagi hentoktana nang aigi room yosalaine. Phone da disturb tawgi haba tawri. Ngasi uplay binumisida tension free oina lejage khanbase. Nang namu kahina sawning hale. BP wanghalaga halage haiburaise. Risi litliba blazer du lawthoklei. Aduga sofa da langsilai. Hairi bangang liba mayamdu loina tokthokraga. Magi thoaba mahairi. Ising kinatake. Laina paina yenglai risida. Aise shooting halaine. Ware isau dalang kanu. Wawagi battery charge soraga energy full ohengi laklaga isau dawsilai. Nanga tawrise rema pusina khanglaga aise kai haina doino. Kana uhawe nangna se sangakpada. Makhada hui asabu mule hawe ma uhawe. Laina mamit onthoklaga sor sang no hondoklaga sauning bedu khangle. Salobe ising kidadi bithaudana. Laina sutoklaga sor fifi holi hairi bedu yaroigi sungamde. Mina ising thake hairaga kamaina su pithakloi. Haugatlaga kitchen da sankraga ising glass ama puduna amuk lai. Se pirakliba ising glass tu lawbada kudang machadu su yawna chinglaga manakta phamhankre Laina risigi mapambomda khangin eli. Kaino nang ina sarok na basum taw risi kaino ba? Risi ising du good anirak ahumlak tang chingbada thakpa loisilaga nena tana hairei. Be ai angang macha nati nangonda nungsibagi aduklaknabane. Shooting halakpase wai. Ngarang numidang daine shooting tawraise. Ahing su yum hande. Hujik halakpadadi nonghan banahan kre. Ai yumda phau changdri ngasi. Nanguradi wawa fai khalaga masaidagi instada nangi photo yenglamane. Asengo masakse oine uninglakbai sida lakpane. Ai nangonda kaishu tawroi. Aina asuk nungsijariba nangonda mina fatana unanaba thaba aina tawgadaba nate. Minute mga khakta oirasu nangi naksida tumina lagi. Nang wanganga nobe. Laina hantakti isau du lepkre. Mamai du laithoklaga irenjana phammi. Nupadudi lainada mitka kuktaba makai yenglaga laithokre. Tasengna chinna haibada khaknatana risi masadu laina ubadagi awaba phabagum phawhale. Anidugi akoiba sangsaradu ichiksi mi